¿Qué onda, camaradas? Yo soy James y vamos a estar haciendo un video de prueba para ver cómo queda este formato de video para grabar para poder hacer grabaciones del World of Tanks. Y pues vamos a ver cómo nos va en este video de prueba. Vamos a de una vez de volada, nada más para ver cómo, cómo se ve y cómo queda. Ojalá y no nos rompan el orto. Vamos a agarrar esta base. No sé si había alguien, pero yo siento suelto el plomo allá. Asómate, asómate. No mames. Pero qué pendejo, en serio. Bruto como la puta madre. Una de nuestras suspensiones está dañada. No podemos movernos. Suspensión reparada. Vámonos. Pues asómate, asómate. Asómate. Les hemos dado duro. ¿Estás listo para hacer tu mejor versión de los videojuegos? Aprovecha la Marketing Week. Llévate todos los cursos de la semana por el precio de uno y conviértete en un experto en marketing digital con la nueva experiencia de aprendizaje de Nextdoor. Ahora con clases en vivo limitadas. Aprende de expertos. Conviértete en uno. Comienza hoy en nextdoor.com. Diego y Carlos se hospedaron en el mismo hotel, pero hay una gran diferencia. Maldita El precio. sea. Es que Diego usó Trivago para comparar las ofertas de los principales sitios de reservas y así ahorró $21 por noche. Hotel Trivago. Pizza, hilo, Es una maldita estupidez. Y este pendejo ya no se mueve de aquí. Hemos perforado su armadura. hoy en aprendizajesjunior.com. Las cremas aclarantes resecan la piel, Tertical te lo puede decir a la cara. No todas las cremas aclarantes Les hemos dado duro. Tertical Hemos perdido una suspensión. rosa blanca, aclara la piel, reduce manchas, hidrata. Tertical con células Ah, Están acabados. Busquemos otro objetivo. Inglés y viajo. Un curso sí, perfecto. El 93% de estudiantes se recomiendan durante openings. Sí, pero la pronunciación es muy difícil. Profesores nativos te enseñan la forma correcta. Anímate, tu viaje te espera. Este año despierta. asómate, asómate. ¿Dónde vas, papi? ¿Dónde vas? ¿Dónde vas, perro? Hotel Trivago. Es una estupidez que no le entre. Y hasta afecciones del sistema ¿Dónde van? ¿Iban a algún lado? Gran video de muestra. Bueno, no fue un gran video de muestra, pero pues teniendo en cuenta que no quedamos tan mal, teniendo en cuenta que dos camaradas no hicieron nada, pues
ya es algo. Por lo menos el que quedó en primer lugar, puta, hizo la chambota. Pues así vamos a estar subiendo videos y pues yo no juego no lo juego en la pantalla porque a mí no se me da eso de estar jugando en la pantalla, así que me compré mi control para poder jugar. Así que vamos a estar subiendo videos así, espero que les guste y si les gusta pues ya saben, denle like a esa riata. Nos estamos viendo.